All right. So I'm here at what they call a Fritada restaurant, and they're preparing their morning. So they hang the pig. As you can see, it's just right out here on the street. I know this family. This is basically the pig skin. So they cook that in a certain way, and then they make what they call chicharron, which is fried. They fry this, so it's sort of like the skin or the layer under the skin, the fat with some meat. And then, ¿y qué haces con esta carne? Esa es la fritada, ¿no? Ajá, esto es lo que es ya la carne. Yeah. Ya se le empieza a sacar las pieza por pieza. Esto es lo que es el brazo. Vamos a empezar a sacar lo que es ya la carne. O sea, solo dejarle solo el hueso. Yeah. So this is the basically the arm of the pig. This is what they'll use to actually make the fritada, like the actual meat. ¿Y va a consumo este chancho hoy? Sí, hoy día se tiene que acabar 2 chanchos. Wow. Sí. 2. So they'll actually butcher 2 pigs today, and they'll sell 2 pigs worth of meat. ¿A qué hora está listo para consumir? Yeah. Esto en una hora listo. Una hora. Yeah. La preparación de lo que va aquí y todo con lo que se cocina en una hora. Yeah. Y aquí en una hora ya está la fritada. So he says that from the time that they butcher it now, in about an hour, they'll have it all cooked up, and they'll start the process of serving the public. This is the... Yeah? Yeah. So they burn or they fire the skin, and yeah, it's ready to eat just like that. She offered me some, but I said no, thank you. I've had it before. This is my favorite. This is tostado. This is like a fried crisp corn, and it's delicious. I like it. Acompáñenme, vamos a conocer a la familia Rochino. Cuéntenos, ¿qué tenemos por acá, por favor? Ahorita que tenga su familia. Gracias. Tenemos 2 monstruos, tenemos hombres, la fritada, también tenemos chorizo. Ya. ¿Me podemos pedir un plato? Y tenemos ensaladita. Y le ponemos pescado, cebolla. También si desea tenemos ají. Ah, ya, ¿cómo? Trabaja toda la familia. Sí, trabajamos todos dentro aquí. Todos somos hermanos. Todos son hermanos. Es un emprendimiento familiar. Un emprendimiento familiar. Claro. ¿Pueden presentarse tal vez? Claro, mi nombre es Jennifer, estoy encargado aquí de la caja, de lo que es contabilidad. Ay, mucho gusto. Mi nombre es Adrián, yo estoy encargado del área de que es mesero. Ay, un gusto, Adrián. Mi nombre es Fernanda y yo soy de la área de poner el mote y de choco, ayudarle a mi mamá. Gracias, Fernanda. No soy del emprendimiento, empezamos Georgina, pero yo soy lo que les pongo en los platos para que se sirvan y que estén de su agrado. ¿Cuál es su nombre? Angélica Georgina. La señora Angélica. Hola, ¿cómo te llamas? Michelle. ¿Cuál es tu función? ¿Cuál es tu función? Es la carne, sazonar la carne, freír maduro y cebollas y ají. De la Amazonía es lo que es la jamaica y la guayusa.
¿Cuáles son las preferidas por el cliente? Más lo que he preferido es la jamaica. La jamaica y de ahí está la guayusa también. ¿Y de dónde traemos los productos? Esto originalmente se da lo que es en la Amazonía, lo que es en el Cuyo, Tena, y Pumada adentro. Y también la guayusa, también lo que se da por el Tena, el Cuyo y toda la Amazonía ecuatoriana. ¿Ustedes se proveen o les ayudan otros agricultores? Nos pueden otros El plato empieza a prepararse todo. Empezamos con un choclito desde Bolívar. De Bolívar para Río Negro. La acompañamos con un poquito de carne de cerdo, la fritada, un madurito, la yapa. Exacto, la llama. Y les invitamos que vengan a Río Negro a visitar y de paso se van sirviendo una rica fritada. Muchas gracias. Estamos ubicados en el centro de Río Negro. Ya, aquí Oh, a proceder a looks ponerle good. el tostadito, Yeah. el tostadito, lo que es la ensaladita, Ensaladita. ajá. Y como nunca la fritada siempre se acompaña con el ají. Sí, el respectivo ají, que igual se le come, no se le hace muy picante ni muy suave, está a un punto exacto que puedan consumir toda la gente. Y aquí se lo sirve y ahí sí puede disfrutar de Wow. sus películas. Muchas gracias. Look at Jess.